Hello guys, welcome back to my channel. Thank you for joining me. Amakhe sijongeni i-episode ya-next week uba bazabe besiphathele ntoni ku-Married at First Sight. Mninzi umsebenzi safuneka wenziwe apha kwezi couples ezi. Akuliwa mani, akuliwa. Hayi, akuxatyanwa, azide zikhonekthe nje zonke. Nale bendinethemba layo because bendinethemba phakathi kohlulano noMpumelelo. Nge-first episode nje ndatsho ndathi le yi-favourite yam. Hayi bo ngoku baluza ii-points nje, hayi yho bethunana. Hayi bayandiphoxa aba babini. Bendinethemba ndisithi le couple izawukhawuleza ikhonekthe because kaloku uNompumelelo wathi uHlulane ngumntu ebemthandazela before eze apha. Ndanethemba and ngomtshato wabo kwakumnandi mani, kuzizimeyili behleka besithini. Andimazi lo Nompumelelo ugrampi ngoku ubusuka phi, akasasmayili akasathini. Ke ntoni kanti ntombazana, what happened? Wangathi uziswe ubungafuni uzotshata because kaloku i-decision ozithathele yona lena weza wathi wena ufuna ukutshata. Ngoku kukho kwa-effort nje ayenzayo, zero effort. Ndikhumbula kakuhle kwi-episode engaphambili wayethe yena uyapheka kwathini ungumpheki. Njani kanti awupheki ngoku uHlulane uza nesikhaftina xa ebuya emsebenzini, uphekelwa ngaphandle aze ephethe isikhaftina, uhleli wena endlini awuphekanga, umntu akekho usemsebenzini. Hayi bo Nompumelelo, ithini into yakho? Le ndoda uyilambisa macala onke because kaloku kuthiwa a way to a man's heart is through his stomach. Uyamphekela ukutya atye esiswini uphinde umphekele ekamereni, so wena awupheki macala onke. Understand ekamereni abethe akekho ready for uba abe ekamereni apheke, it's fine. Zomfosta uba makabe ready but upheka ukutya oku koba umntu makatye apha esiswini ahluthe ade eze nesikhaftina ngaphandle. Hayi, I am very disappointed nguNompumelelo. Oko bethunane little effort makakhazame, akhazame nje kancinci, akazami kwanto uNompumelelo. Sewane-attitude nje engakhathaliyo endingayivisisiyo uba kwenzeka ntoni. Hayi, or ke uyazisola ngokwenza le nto ayenzile, le nto yalo mtshato. Mhlawumbi ebengekho ready. Ebezela ntoni xa ebengekho ready, engekho willing ukwenza any kind of effort? Undicingisa into ekhe yathethwa ngumakazi wakhe ngoku wayebaxelela uba uzawutshata. Wambuza umakazi wakhe uba are you ready for this? Embiza ngonana, embuza uba are you ready for this nana, because wena isipeyisi sakho uyasithanda. Maybe yi-introvert, uzithandela uzihlalela yedwa, kodwa makazame kaloku bethunana, azamele uHlulane. Oku kokupheka, oku kokutya kwasendlini, ukutya kona kube khona. Hayi, andiyivisisi le yoba kuzophekwa endlini, kuhlalwa kwenziwane, kutyiwa ntoni. Hayi Nompumelelo guy, ena girl, khawuzame mntanasekhaya, khawuzame. Uzenza ngathi uliqanda ngoku wena ubuliqanda, akho nto ubuyenza wena, ubuzivalela ekamereni, uzihlalele ekamereni. Xa ungafuni upheka like wena self uzawutya ntoni? Ke ngoku xa ungazupheka ikhaya lakho wena ulipela rongo, ulipela rongo nje ikhaya lakho uba wena ubuya ekhayeni elinjani eli wena ungaphekiyo. Hayi Nompumelelo, mna ndinesikhalazo ngakuwe. Andizugxila nje kwezinye ii-couples ezi for now, ndizawukhalazela nje wena Mpumi. Ukhalazela nje wena wedwa because yeyona couple ebendisithi yi-favourite yam lena. Ngoku xa indiphoxa kanje, hayi andisazazi ke ngokuba mandiphinde ndizithini. Ke I'm sure naye uHlulane unazo ii-flaws zakhe but at this point makakhe apheke uNompumelelo, aphekele uHlulane. Azame ii-moods because nguye umntu onee-moods ongafuni uthetha ekuseni, athi indlela avuke ngayo iseta itone for imini yakhe yonke. Uba uvuke nge-left, yho hayi kutsho ukuthi kubi ke ngaloo mini. Yho guys, Okay bantu abahle, mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Masincokoleni kwii-comments down below. Utsho uba wena ushiyeke ngeyiphi i-favourite, unethemba kweyiphi i-couple? Andisenathemba nje mna uba ndiphoxile uHlulane noNompumelelo. I-couple yam i-favourite couple yam bandiphoxile, so andisazazi ke uba mandizithathe ndizithini. Smiles nje kulo mtshato, akho nto, kudali. Yho hayi, kurongo nje, akho kuncumelana, akho kubambana ngesandla. Yho
uhlulane naye uziphathele izikhafuthina zakhe azophekelwa ngubani na Nkosi yam. Ndikazathandazela into enye uNompumelelo nje beseyiqala ukuza nesikhafutina ephekelwa ngaphandle, azange amphekeli naphantsi kwebhanti umntu lo umphekela ukutya because kaloku iintombi apha ngaphandle ziyayazi into ehluthisa indoda uba yintoni. So wena xa uzolibeka uhlala endlini ukhukhumale ungazami iiplani ungathini kodwa ubuthe ufuna utshata kunganakelanga lutho kungekho kwanto erongo kuwe wathi mna hayi ndifuna uyotshata ne-stranger. Naso ke i-stranger hayi sowutshate naso sihoye, zama uphilisana naso. Yho hayi guys, thank you for watching. Bye for now, till next time.